Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja óilde 21 tarík, 11 mac, 2024. Toi onorár montú asé kessú bídiyo ar kessú asé Arkanor hóbor loiyóre házir óiyum arekkán kilip. Toi foóila sátor mazé añárar nizor zubanor mazé onoráre buzáibolla kucíc goríyum. Toi bídiyo adde ziyán bídiyor babote ekkán kilip hoiyé añárar dase maistor Muhammod Alom sábe. Toi foóila sátor mazé bídiyo dekíyore aññí eggúa Rohingya hísafe, aññí honó politician ó no, aññí honó Rohingyar activist ó no, Rohingya koumoré dase sóiyi, ziyán aññí nize buzí fari, yían dase dahái di, ziyán aññí buzí no fari, yían dase onorár montú súal tuli dóri. Toi bídiyo gán dekíyore dase aziya bicí afsús ódde ferecanir sáte onorár montú hoó foredde, nizottúno ferecani lager, éilla onorárttúno ferecani laibó. Aziya dase añárar decór mazé dekkí de, decór mesal di hoó foredde kiyólla añárar Rohingya báiyain ókkol ekká buzíte asán ó fan. Toi gorib mikká manúic, bicí gorib nehayot manúic, endilla ítara beça beçi házir nabinná hoijjá de. Toi manúic dase sang bañdí bañdí ek za ek za bisar bañdí dibálla za, fara somazor murubbi ókkol. Toi fottí din zattó ek za ek za de, toi manúic zaite zaite homte homte laste dase sair fañs zon ói zagói, ezzon dui zon ói zagói bisarot. Kiyólla zaito mone no hoó de. Honó faida e gorí no farer, honó faida ítararé di no farer de tolla bóli manúic za homai féle. Toi yíayo dase, aziya dase, endilla example hísafe añárar Mistar Tun King, eto boro uggúa Rohingyar, fura Bormar Rohingyar dase activist, president, Brok hoilé hoó, Brokor president hoilé hoó. Toi íba dase aziya Saudi Arobor mazé ziín goloti goijjé, íinoré touba goríbolla Allar hañsé aiccé, ar dase nizor koum loi dola óibolla aiccé de zagar mazé. E 10-12 manúic loiyóre dase miting gorédde, onorá bídiyo gán sailé buzí faribá. Te aziya yián hoitó saidde ki, onorá Rohingya báiyain ókkolóre fúinni de ki Saudi Arobor mazé ze honó Rohingyar hamor mazé age, defense ot ók, sanda diyat ók, ze honókkan hamor mazé ar Rohingya koum ó bicí endilla fúinni. Endilla aró dase yar age uggúa bídiyo social mediar mazé bair óil, Bangladecór uggúa Jamaat Islamor alem accíl de, íbaye sirif añárar Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbaré fosón goró hoilde yíanolla bóli, íbaré Saudi Arobor zobinot aiccé de dekkí de, razaré zendilla niki izzot goré oinno dec ókkolor mazé, endilla gorí Rohingya koumor dase juan ókkole, murubbi ókkole izzot goijjé de deikkóm. Onorá yó deikké de óibo. Te aziya eén hoilé, añárar dase eto boro uggúa Brokor president aái, Tun King sáb aáiyoré dase, 10-12 manúic loiyóre dase, farar mazé gorib fáçaiya ókkolór dase beçabeçir maramarir bisarot aiccé fán dase, e rong saódde uggúa uggúa fanir botol loi ká boói táikke de éilla dahá zar. Toi yián hálot ói honti aiccé? Honó Rohingya koume éilla buzí faijjé né? Zendilla niki uggúa manúic bicí salák óiye, Mog koum. Toi salák óiye de íte kiyólla, uggúa dase Mogottú dase uggúa Mahasodda bóli hoiyóre uththíl, onorá añctho kelasor mazé foijjó de óibo, Pali basar mazé kitab fua. Toi íbar mazé dase Mahasoddaré dase golotir mazé félaibolla bóli íte ki goijjé, fua íbaye hoóde añár baf dase hoóde hámel óiye de, cóm óiye de, boóut lamba thaim dóra óiye, fua uwá dase uwái no farir. Eén hoiyóre dase Mahasoddar hañsé bisar loi gíl. Bafottú honódin honó fua ói faribó né? Te ar dase kidnarottú honó fuain ói faribó né? Honódin no faribó. Toi yián hoitó saidde mor báiyain, Rohingya koume yó honó endilla buzí félaiyé né? Añára dase Tun King sábottúno endilla honó faida no faiyúm de acá yó no gorí. Endilla hoiyóre honó Rohingya koum íbar hañsé, íbar boithókot, íbar mitingor mazé honó no zane. Te aziya hosting gorédde 10-12 manúic loi, Añára to social mediar mazé dó sódaron uggúa pablik maincé hotá hoilé 100, 200 maincé fúne de endilla dahá za. Te aziya de asé uggúa eto boro Ruáingar president, Barmar Ruáinga, fura Bormar Ruáingar president buli hoiyóre sticker lagaiyóre de asé, signboard diyóre uggúa endilla president duniyai agagura zane de uggúa endilla manúic aái baade 10-12 manúic ken giló. Toi yián to mor báiyain mui buzí no farómor.